Jotono lamsogo ani Kokborok ST YouTube channel o. Chwng tabuk khe nailainai class 12 ni Kokborok no kaisa chwng tabuk oro ni nailainai, je Bisirani Pohor hinwi kaisa topic tongo. O topic ni chwng tabuk question tei answer nailainai. Norok video no paithak jora naidi tei video no paithak jora naimani yagulo chajak khe video no like, channel subscribe khlai ribaidi. Phaidi hinkhe chwng tabuk nailainai. Phirogwi phaidi koklop swinai sabo? Oroni phirokmung tongo Suna Charan Debbarma. Tabuk khe 2 number o tongo Durga Prasad Narayan Tripura. Bo bisio Kokborok swilangkha, swilaikha ba swilangkha hinwi sao do. Bini phirokmung tongo 1703 bisio. Tabuk khe naidi 3 number tongo Daulat Ahmed M M Dahar bo bisio Kokborokma bijap swikha? Oro phirokmung tongo 1897 bisio. Tabuk khe 4 number tongo Bubagra Mahendra Manikyani langmano rwgwi Kokborok swilangnai sabo? Phirokmung tongo Durga Prasad Narayan. Tabuk khe 5 number tongo Sadhu Pran Krishna bai karijak kaisa bijap, bijap bumung tamo? Hinkhe abo khe tamo phirokmung tongo Pran Kwchangma. Tarpore khe tongo 6 number o Tripura Kha Kwchangma Khumbaro bijap sabo karilangkha? Tarpore khe oroni phirokmung tongo Sadhu Khushi Krishna. Tabuk khe 7 number o tongo Jana Sikha Samiti ni puila buphuru songchajakha? Phirokmung tongo oroni 1945 bisini 11 Poush hinkhe Durga, sorry, Durga Chaudhary Para o. Tabuk khe chwng 8 number tongo Jana Sikha Samiti ni puila kasku eba president sabo? Phirokmung tongo Sudhanwa Debbarma. Tabuk khe 9 number tongo Kwtal Kothoma magazine no sabo kari? Phirokmung tongo Sudhanwa Debbarma. Tabuk khe 10 number tongo Kwtal Kothoma magazine no bo bisio karijakha? Phirokmung tongo 1954 bisio. Tabuk khe 11 number tongo Tripura ni bo jora no Renaissance ni jora hinjak? Phirokmung Jana Sikha Samiti ni jora no. Tabuk khe 12 number tongo Phung, sorry, Phagun Wansugwi Aikla rwchapmung bijap sabo swi? Phirokmung tongo Jogendra Chandra Debbarma. Tarpore khe 13 number tongo Kok Swrwngma bijap sabo swi? Abo khe wngkha phirokmung Ajit Bandhu Debbarma. Tabuk khe tongo Chwrai Swrwngma bijap sabo swi? Phirokmung tongo Mahendra Debbarma. Tabuk khe tongo oro 15 number tongo Yapri koktunni komthing manani mung tamo? Hinkhe o jaga tongo Mahendra Debbarma. Tabuk khe 16 number tongo Tripura koktunno bo bisio karijak? Phirokmung tongo 1978 bisio. Tabuk khe tongo 17 number, bo bisio Kokborok kokno hasteni kok kaisa hinwi gosiwi naharjakha? Phirokmung tongo 1979 bisio 1 January. Tabuk khe 18 number tongo Simalwng Sakao Holongni Khum bijap swinai sabo, swinaini mung tamo? Phirokmung tongo Nanda Kumar Debbarma. Tabuk khe 19 number tongo Bolongni Bwsajwkrok Mwsao bijap sabo swikha? Phirokmung tongo Nanda Kumar Debbarma. Tabuk khe 20 number tongo Haping Gairingo Chibuksa Ringo o bijap sabo bo bisio karijak, karikha? Hinkhe tabuk khe phirokmung tongo nini 1988 bisio Chandrakanta Murasing bo o bijap no kario. Tabuk khe naidi 21 number o Chandrakanta Murasing bai swijak Bolong Kok, hinkhe Bolong Kogo, Bolongo bo bisio swikha? Hinkhe phirokmung tongo 1995 bisio. Tabuk khe 22 number tongo Ruphai Biyalni Khorang koklopno sabo swi? Hinkhe phirokmung tongo Sudhanwa Debbarma. Tabuk khe tongo 23 number o Twi Huk bijapno swinai sabo? Phirokmung tongo Kumuda Ranjan Debbarma. Tabuk khe 24 number o tongo Bolong Muphunjak Yakbai koklop bijap swinai sabo swi? Phirokmung tongo Bikash Rai Debbarma. Tabuk khe chini paithak tongo tai kaisa, Bolong Muphunjak Yakbai o bijap bo bisio karijakha? phirokmung tongo 1998 bisio ba 1998 bisio karijago. Hinkhe norokno ang belai belai kheno hambai ma yapharo norok video paithak jora naimani bagwi. Hinkhe tini khe omo wngkha pebango je tabuk Bisirani Pohorni part 1 ni question tei answer. Hinkhe tabuk obo paimani yagulo norokno malai tei twi phinai, bisi oboni je part 2 video norokno bo twi phinai. Video no paithak naidi, tei video no paithak jora naimani yagulo chajak khe ba like, channel subscribe khlai rwdi, jotono hambai.